Malawi Today. Moni amalawi anzanga, ine mulakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo kuno ku Kasungu Chamama. Ah, pali anthu ambiri amene akumayankhula kuti boma la Malawi Congress Party palibe imene yachita, Chakwera palibe chimene wachita. Ife ngati nzika za kuno ku Kasungu komanso ngati ine mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo muno mKasungu ku Chamama zimatiwawa, zimatipweteka. Chifukwa zikukhala ngati kuti boma la Malawi Congress Party kapena Chakwera ndiye wangokhala palibe chimene akuchita. Chakwera pa chimene wachita china chake tiye titchuleni kuti chinthucho wachita. Osakhala kuti tizingoti Chakwera palibe chimene wachita, Chakwera palibe chimene wachita. Pali zina zimene akuchita ndiye lero ndabwera kuzivundukula zimene akuchitazo. 1, Chakwera wachita zinthu chachikulu komanso wapanga chinthu cha wachipanga mwamphamvu chinthu chimenechi chimene kuli kupha. Chakwera wapha anthu ambiri. Wapha Saulos Chilima, mfana oganiza bho. Amene uja anali mfana oganiza bho. Sinali zamasewera kumupha amene uja. Inali plan yokuti mwina plan imene inayamba kupangidwa siku lomwe anatenga boma. Chakwera wapha Saulos Chilima, wapha mkazi wa Bakili, wapha asilikali aja, wapha Ralph Kasambara, wapha Sidik Mia, wapha Chiswa Nyirongo, wapha Frank Kayuni, wapha Peter Chalusa, wapha anthu ambirimbiri. Ndiye wina akaime lero nkumati Chakwera palibe chimene wachita, ndi zoona zimenezo amayi ndi abambo? Ah, zimene sizoona. Chakwera wapha anthu ochuluka. Kuphatikiza pamenepo, pali chitukuko chimene chimene wachita Chakwera limene lili boza. Wanama, watinamiza zinthu zambiri. Azagawa malaptop mmasukulu. Sukulu iti imene munamva Chakwera pita kugawa malaptop atawina? Fetereza azatsika kuchoka pa 4 pa 18,000 kuzakhala pa 4,000 nkanthu. Ndiye wamuchosa pa 18,000 paja kumusiya pa 160,000. Boza. Okalamba azalandira, okalamba ndi olumala azalandira 15,000 mwezi uliwonse. Munaonapo kuti osau okalamba kapena olumala mwezi uliwonse akulandira ndalama mmene zimachitika maiko enawo? Boza. Amanga uyu founder wa Malawi Congress Party Orton Chirwa International Airport anamanga. Ndiye Chakwera chitukuko china chimene wachita ndi boza. Chitukuko china chimene wachita Chakwera ndikuba. Anatenga fetereza anakagula ku bushale, ndalama zonse kuba. Anatenga fetereza, ndalama za fetereza anakagula ku bushale, kenako anakagulanso ku pharmacy, ndalama zonse kupita. Ma project ambiri a fegi kuba. Chitukuko chinanso chimene wachigwira mwamphamvu Chakwera, kumanga. Chakweratu wamanga anthu. Kuteko audio imene ndapanga apapayi mumva kunena kuti kuno ku Kasungu tikumfunafuna mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo. Chamama lero literera leroli kuti akundifuna chifukwa chonena kuti audio imene anthu amangidwa chifukwa cha audio ya pa WhatsApp. Anthu amangidwa chifukwa cha just message type ya pa WhatsApp. Akummangayo munthu wokuti mwina amagulitsa ziteretere, munthu woti amagulitsa mwina madengu, wosauka alibe mphamvu ina iliyonse. Anthu amene amanga kuti tiwerengese mwina atha kukwana 1 million chifukwa ndi amanga. Chitukuko chomanga ati anthu ati akhale chete. Sakudziwa kuti akammanga akupanga udani, munthu amene wapanga udani ndi boma. Kusadziwa kwaketu. Akumanga anthu, munthu ammanga apanga udani ndi boma. Mwaona? Chitukuko chomanga Chakwera. Ndiyenso pali uchisiru wina Lazarus Chakwera umene wauchita wonama chitukuko cha anzake. Zimene zatipsesa mtima kwambiri, ife tinavotera Malawi Congress Party 2020 ndipo tinapanga support Malawi Congress Party even 2019. Koma za uchisiru zimene wapangano zapangisa kuti kuno Kasungu Chamama tione kuti ndi wachisiru cha munthu kwambiri. Taonani chipatala cha khansa chachikulu chimene chamangidwa ku Lilongwe chinayambidwa 2016 ndipo inali project ya Peter Mutharika. Anayambisa ndi Peter. Peter Mutharika analandira aid kuchokera kunja ku America yakuti amange ma secondary school 200. Ma CDSS amene ajawo akuti ndi Chakwera kumanga. Phalombe Hospital, District Hospital imene panopo ayisintha kuti Chilembwe Hospital anamanga ndi Peter Mutharika. Zomba Stadium, Peter Mutharika. Water supply kuja ni ku Nkhata Bay, Peter Mutharika. Zonse zakuti tapanga ndife, tapanga ndife, ndiye zimene ife zatinyasa kwambiri. Ife zinthu timaziona Peter Mutharika akuziyamba ali pa mpando. Misewu ili mulilongwe ndi chithandizo chimene chinachokera ku China under Peter, kuti tifuna tikuthandize ndi aid. Peter Mutharika anangothandizidwa, nayenso anangozizimusidwa, tifuna tikuthandize ni capital city yanu ioneke bwino, ndi analandira thandizo. So, ndiye iye uja akuti ayimeni Malawi Congress akuchita zimene ankachita Kamuzu pa zitukuko zimene ankapanga asamunda, kumati ndi Kamuzu, zimene Kamuzu anazipeza kumati iye ndi Kamuzu. Sangatipange lero zimene zozoya, ifense anthu ogona lero. Ndiye chimene Chakwera taluzire kwambiri, akutenga zitukuko za Peter zimene ife timaziona Peter atazipanga, iwo akuti ndi zawo. Ndiye zimene aonesa uchisiru kwambiri, kuti munthu akakwatira mkazi, pakhomopo wapezapo mwana, wapezaponso nyumba, kenako uzauza anthu kuti, "Ah, mwana uja ndi wa ine, nyumba ijaso ndinamanga ndine," pamene anthu anakuona ukupita, nyumbayo ilipo kale, mwanayo alipo kale. Anthu akuti ndiwe chisiru kapena ndiwe dolo. Munthu ngati pachika mwina wapezapo nyumba, umanena una kuti nyumba ija, ah, ndinayipeza, anthu amakupasa ulemu. Mwana uja ndinampeza, koma ndimasamala ngati wanga, anthu amakupasa ulemu. Ndi zitukuko zimene zinapanga Peter ali pa mpando, lero iwo akuti zakuti tapanga ndipo zinthu zokuti ife timaziona Peter akupanga. Ndi ulamuliro wa uchisiru wokhawo omwe tauona m'Malawi muno, wokuti 5 years yonse kukhala yopanda lo passport, anthu osapangisa passport. Kanthawi kenaka kanangonyengezera kupanga mapassport, koma passport amapangidwa a fake, ati contract kumpasa mwana wake Nick Chakwera. Inu, Peter Mutharika anake usanali ku America, samapanga za uchisiru zoti anawonso ku State House iyayi. Nick Chakwera alibe experience iliyonse yopanga mapassport, akampasa contract mwana wache. Panopa kupanga passport a fake, anthu aja ndikupaka kugwidwa m'maiko muja, akamalowa pa boda kuti passport yawo ndi a fake, anthu kumabwezedwa. Panopa ndi anangosiyiratu ku Malawi. Ngati munthu akiti akapangise passport, munthu abwere ku Kasungu kuno kuchamama, ndimpasa dimba la nzimbe. Ku Malawi panopa mapassport the whole 5 years opanda kupanga passport. Ndi boma lanji la uchisiru limene likupa la Chakwera? Panopa Nick Chakwera wathawa m'Malawi muno, ali ku America. Akuthawa cha mmene sakudziwa kuti boma likusintha. Ineyo ine so a DPP, ine ndimasapota chipani cha, ndimasapota Malawi Congress Party, koma nditaona ndi boma la uchisiru, naona kuti ndisapote chipani cha pa Central Region chino chimechi cha Dr. Kasimu Chilumpha, amene anali vice president wa UDF. Koma ifo tinaona kuti president wangayo olo atapanga kampeni, a president a Kasimu Chilumpha, a president anga, inunso mukudziwa simungawine. Ndiye ndaona kuti niyo simuwina a Kasimu Chilumpha. Ndaona kuti kuvota kokhako pa 16 September, ineyo kuno, ife kuno Kasungu chamama tagwiza kuti mavoti athu tikawapasa adadi a DPP, Professor Arthur Peter Mutharika awine, alombole dziko lipamoto. Kenako tizambe kupanga ndo kampeni chipani chathu cha a Kasimu Chilumpha. Chimodzimodzi ine a UTM, mukudziwa kuti kachipani kanuko kazakhala pa namba 3 kapena namba 4, sikangawine. Tiye tingosonkhezerani moto. Ngati atsogoleri anu a UTM osapita kukapanga alliance ndi DPP, inuyo mamemba inu nanunso mungochoka mwakachetechete povota, mukangovotera uku ku DPP ku, mukudziwa kuti inu ndi a UTM. Ifenso nafenso president wathu ndi Kasimu Chilumpha, koma pokavota ife tikavotera ndani kodi? DPP. Za Kasimu Chilumpha tizaona pasogolo, chifukwa apa tingopulumutsa dzikoli. Anthu okuti sadziwa chimene akuchita, koma wakamirabe kuti akhale mboma. Chitukuko china chimene apanga Malawi Congress Party ndikugwetsa ndalama yakwacha. Fertilizer anali pa 18,000, amati amuchosa pa 18,000 kumufika pa 4,000 nkanthu. Lero amuchosa pa 18,000 kufika pa 100, pa 160. Boma la uchisiru la mtundu wanji, akuluakulu? Mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo, Kasungu chamama. Uyakufuna la ngaphandle.